Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Alhamdulillah kita telah mengawali daripada majelis kita membaca bersama-sama sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di bulan yang mulia mudah-mudahan dengan membacanya sirah ini menambah kecintaan kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya mungkin Al-Fakir memperkenalkan diri. Al-Fakir putra asli daripada Kota Bangun. Al-Fakir bin Rumainur. Mun kita tahu abah saya Rumainur dulu. Di kiaunya Rumainur. Keluarga besar mukjizat. Ya, cuma Al-Fakir dah hilang dah bahasa Kota Bangunnya karena mondok di Banjar. Ya, dari Amr sebenarnya berdiri di sini saya tidak pantas. Karena ini adalah imtisalul amr, maka wajib untuk Al-Fakir memberi sambutan. Ya, sebagai mungkin kata beliau tadi sedikit ada cerita dari beliau. Beliau itu menyebutkan orang Kota Bangun ini hatinya itu bersih. Dan beliau itu merasakan hati orang-orang yang ada di sini itu Masya Allah. Jadi mudah-mudahan hati kita ini tetap bersih dan selamanya bersih hingga kita bisa menerima daripada segala anugerah, segala nafahat, segala nasihat, dan kita bisa mengamalkan semua yang disampaikan oleh beliau. Mungkin ini yang bisa Al-Fakir sampaikan. Kita buka telinga kita, pandang wajah beliau dengan pandangan yang cinta kepada beliau, karena di dalam darah beliau ada darah Nabi Muhammad SAW. Dan juga beliau juga sebagai orang yang alim. Lengkap sudah. Ya, lengkap sudah. Karena itu buka hati kita, buka telinga kita, mata kita, pandang beliau hingga kita mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini yang bisa Al-Fakir sampaikan. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallah. Ahsant. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah الذي نور الوجود بصاحب المقام المحمود محمد محبوب البر الودود صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الذي خصه الله بالمقام المحمود، فالله يدخلنا وإياكم في شفاعته ويحيينا على محبته ويميتنا على ملته ويحشرنا في زمرته مع الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan alam ini menjadi terang karena sinar yang keluar dari seorang yang telah Allah sampaikan kepada makom yang mahmud, makom yang paling terpuji, makom yang paling tinggi si Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita berkat beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah takdirkan kelak mendapatkan syafaatnya insyaallah, dan kelak Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita semua di akhirat bersamanya insyaallah dan masuk surga bersamanya insyaallah. Amin. خص الله سبحانه وتعالى حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم بمقام يغبطه الأنبياء والمرسلون، يغبطه الملائكة المقربون. ما هو ذلك المقام؟ في يوم يغضب فيه الرب سبحانه وتعالى غضب شديد، ويكون الناس في يوم المحشر
مجتمعين فتدنو من رؤوسهم الشمس فيتصببون عرقا عرق أنتن من رائحة الجيفة، فمنهم من يبلغ العرق إلى ركبتيه، ومنهم إلى ساقيه، ومنهم إلى حقويه، ومنهم إلى عنقه، ومنهم من يغمره، فيشتد العذاب والألم على الناس حتى يتمنون أن يفروا من ذلك الموقف ولو إلى جهنم من شدة ما يجدونه من الألم. فكيف المفر؟ وأين المفر؟ فيأتون إلى آدم أبو البشر فيقول لست هناكم، لست أنا صاحب هذا المقام، لقد غضب ربي غضبا لم يغضبه من قبل ولن يغضبه من بعد. فيأتون إلى نوح، فيأتون إلى إبراهيم، ويأتون إلى موسى، ويأتون إلى عيسى، كلهم يقولون لست صاحب هذا المقام المحمود. ثم يأتون لصاحب المقام المحمود محمد محبوب الإله المحمود، فيقوم ويقول أنا لها أنا لها أنا لها أنا لها، فيسجد تحت عرش الرحمن حتى يسمع النداء من الرحيم الرحمن ارفع رأسك واشفع تشفع، فيفرج الله عن الخلائق ويقام الحساب على الخلائق. بعد ذلك فيحاسبون إن خيرا فخير وإن شرا فشر، فالله يدخلنا وإياكم الجنة من غير حساب ولا ابتلاء ولا امتحان، بل بمحض الجود والامتنان. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita rayakan mauludnya pada malam hari ini, Allah berikan kekhususan kepada beliau Sallallahu Alaihi Wasallam dengan suatu kedudukan yang paling mulia yang disebut sebagai Maqamul Mahmud tadi, di mana kedudukan ini diangan-angankan untuk dimiliki oleh para nabi, diangan-angankan untuk diberikan kepada para malaikat oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala. Setiap nabi, setiap malaikat berangan-angan dan berharap mencapai kedudukan tersebut, tapi Allah pilihkan untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahukah Anda apa yang disebut Maqamul Mahmud tadi? Bagaimana bentuknya? Bagaimana apa yang akan diberikan oleh Allah melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Maqam Mahmud tadi? Itu akan nampak nanti pada hari kiamat, ketika manusia berkumpul di mahsyar menunggu pengadilan Allah Subhanahu wa taala, dan dikala itu Allah tidak murka melebihi kemurkaannya di waktu itu. Allah betul-betul murka dan menunjukkan kemurkaannya ke seluruh makhluk yang ada ketika itu di mahsyar. Mereka yang berada di mahsyar menunggu pengadilan Allah dalam keadaan matahari mendekati mereka, sehingga panas mengenai tubuh mereka, berpeluh, berkeringat tubuh mereka, keringat yang lebih busuk daripada bau bangkai, di mana ada beberapa yang keringatnya sampai tumitnya, ada yang sampai lututnya, ada yang sampai pinggangnya, ada sampai perutnya, ada sampai dadanya, ada sampai pundaknya, dan tidak sedikit manusia yang tenggelam dengan keringatnya karena adab dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan seperti itu, beberapa orang datang kepada Nabi Adam untuk meminta bantuan kepada Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam menjawab, aku nggak bisa bantu kalian. Karena Allah hari ini murka dengan sebenar-benarnya kepada seluruh makhluknya. Minta kepada yang lain, datang kepada Nabi Nuh, datang kepada Nabi Ibrahim, datang kepada Nabi Musa, datang kepada Nabi Isa alaihissalam. Setiap dari mereka yang didatangi untuk dimintai pertolongan, mereka menjawab, aku tidak bisa membantu kalian. Sendiri-sendiri kita. Kalian memikirkan keadaan kalian, karena aku juga memikirkan keadaanku. Karena Allah betul-betul murka di hari ini melebihi daripada kemurkaan sebelumnya. Akhirnya datanglah mereka kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah Allah izinkan untuk menduduki makom yang paling mulia, Maqamul Mahmud dari Tuhan yang maha terpuji, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka datang kepada Rasulullah, dengan tegas Nabi mengatakan, aku yang akan bantu kalian, aku yang akan memohon syafaat bagi kalian dari Allah Subhanahu wa taala. Dan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adabnya diperingan untuk ahli mahsyar waktu itu. Adab yang begitu pedih bagi ahli mahsyar, tenggelam dengan keringatnya. Banyak di antara mereka malah berharap
biar cepat selesai di mahsyar, masuk neraka nggak apa-apa, yang penting tidak tersiksa selama di mahsyar. Di situ Nabi Muhammad SAW di bawah arasnya Allah sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala, meminta agar Allah memberi bantuan kepada umat manusia dan kepada seluruh makhluknya. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, bangkitlah, angkatlah kepalamu wahai Muhammad. Apa yang kau minta akan aku kabulkan. Siapa yang mau kau bantu, pasti akan aku bantu. Siapa yang akan kau beri syafaat, pasti akan aku turunkan syafaat kepada mereka. Dan ketika itulah dibuka pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang yang berbuat baik akan dibalas dengan kebaikan dari Allah. Setiap orang yang berbuat buruk maka akan dibalas sesuai dengan keburukan dan maksiat yang dia lakukan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita ke dalam surga tanpa hisab insyaallah. لا يأتون إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أول مرة، بل يدورون على الأنبياء، لأن الله سبحانه وتعالى أراد أن يظهر الشرف المؤبد للحبيب محمد حتى يعرف الناس عظمة هذا النبي العظيم، وأن تعظيمه من تعظيم الله سبحانه وتعالى. فلهذا جعلهم يأتون إليه آخرا، فيعرفون كل منهم من الأنبياء والرسل ومن الملائكة المقربين ليسوا لهم الكلام عند غضب رب العالمين، فإنما إذا غضب الله يكلمه الرؤوف الرحيم. فهذا هو المقام المحمود، صاحب الشفاعة وصاحب السجود، الحبيب الأكرم، محبوب الإله البر الودود صلى الله عليه وسلم، القائل من أجاب المؤذن وقال مثل ما يقول ثم قال اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد وجبت له شفاعتي. فالله يدخلنا تحت شفاعة هذا النبي العظيم الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dalam kisah yang tadi beliau sampaikan, kita melihat bagaimana manusia mereka memohon bantuan Nabi Adam. Karena Nabi Adam tidak dapat membantu mereka, beralih kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh pun angkat tangan, aku tak bisa bantu kalian. Beralih kepada Nabi Ibrahim, beralih kepada Nabi Musa. Mereka pindah memohon bantuan kepada Nabi Isa alaihissalam. Baru terakhir mereka mendatangi baginda Nabi Muhammad SAW. Timbul pertanyaan bagi kita, kenapa nggak langsung kepada Nabi Muhammad saja? Kenapa harus berpindah-pindah dari Nabi ini, Nabi ini, Nabi ini, sampai ujungnya juga kembali kepada baginda Nabi Muhammad SAW? Karena ketika mereka memohon bantuan Nabi Muhammad, seketika Nabi Muhammad mengatakan, aku yang akan membantu kalian, aku yang akan menyelamatkan kalian, aku yang akan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meringankan azab kalian. Dan berkat Nabi Muhammad yang memiliki sifat ulas kasih sayang, di mana semua makhluk, para malaikat, para nabi tidak bisa meredam kemarahan Allah, tapi Nabi Muhammad SAW seorang Raufur Rahim bisa meredam kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa itu terjadi? Kenapa Allah takdirkan seperti itu? Kenapa kita memohon kepada mereka sebelum baginda Nabi Muhammad SAW untuk menunjukkan kepada seluruh makhluk, termasuk para malaikat al-muqarrabin, termasuk para nabi, bagaimana kedudukan mulianya baginda Nabi Muhammad SAW, bagaimana agungnya baginda Nabi Muhammad SAW, nampak kelak keagungan dan kemuliaan baginda Nabi Muhammad di seluruh alam, di seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ini hikmah daripada perjalanan para manusia nanti memohon bantuan daripada nabi-nabi yang lainnya, dan ketika itulah Nabi memohon syafaat untuk umatnya. Anda perhatikan, Nabi mengatakan dalam sebuah hadisnya, ketika kita mendengarkan azan, kemudian kita menjawab ucapan muadzin sebagaimana yang dia ucapkan. Setelah itu kita membaca doa setelah azan, doa umum kalian kita hafalkan panjang doanya. Di antara doanya kita memohon kepada Allah, ya Allah bangkitkan Nabi Muhammad dan berikan kepada beliau maqamul mahmud yang telah Engkau janjikan bagi dirinya.
di mana magam ini hanya untuk satu orang, tidak untuk siapapun juga, dan itu hanya pantas untuk Nabi Muhammad SAW. Dan itu doa kita baca setelah azan, disunahkan seperti itu kita baca. Nabi mengatakan, kalau kita kerjakan seperti itu, maka aku akan menjamin kalian akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala جزأ الرحمة إلى 100 جزء 99 جزء خبأها إلى يوم القيامة وجزء واحد أبرزه في هذه الحياة الدنيا فبه يتراحم الناس بعضهم البعض فبه ترحم الأم ولدها وتعطف عليه بهذه الرحمة وأصل الرحمة محمد أصل الرحمة بشاهد قوله سبحانه وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة فالرحمة المهداة لهذا الوجود هو الحبيب الحامد المحمود محمد محبوب الله البر الودود وفي ذلك إشارة إلى أنه لم يظهر شيء من مقام ذلك النبي العظيم في هذه الحياة الدنيا إنما ظهر جزء من 100 جزء و99 جزء من المظاهر العظيمة للنبي العظيم محمد الرؤوف الرحيم ستظهر في يوم القيامة وستتعرف على الشرف المؤبد للحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Allah Subhanahu wa ta'ala membagi rahmat itu menjadi 100 bagian. Dari 100 bagian rahmat yang telah Allah bagi, satu bagian Allah turunkan di atas dunia. Adapun 99 bagian Allah simpan dan tidak Allah turunkan di atas dunia, dan akan Allah anugerahkan kelak pada hari kiamat kelak ketika kita sudah masuk alam akhirat. Satu bagian di dunia, 99% di atas akhirat kelak. Berarti lebih banyak yang di akhirat. Di dunia cuma 1% saja. Perlu kita ketahui, apakah asalnya rahmat tersebut? Dari mana rahmat itu berasal? Hakikatnya rahmat dan asalnya rahmat adalah Sayyiduna Baginda Nabi Muhammad SAW. Di mana dalilnya? Al-Quran mengatakan, wa ma arsalnaka illa rahmah. Dan tidaklah aku mengutus engkau wahai Muhammad kecuali engkau adalah hakikatnya pembawa rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala untuk seluruh alam. Hakikatnya Nabi SAW itu adalah rahmah. Sehingga dengan adanya Rasulullah, karena rahmat tadi, walaupun maka kita merasakan segala nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kembali kepada pembagian rahmat tadi, karena hakikat sumber rahmat itu adalah Nabi Muhammad SAW, sehingga bagi kita yang masih hidup di atas dunia, kemuliaan Nabi, keagungan Rasulullah, kita hanya tahunya 1%-nya aja. Nabi lebih mulia, lebih agung, lebih daripada apa yang bisa kita bayangkan. Dan akan nampak bagaimana keagungan baginda Nabi Muhammad, kemuliaan Nabi Muhammad nanti di hari kiamat. Dengan maqam Mahmud tadi yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala janjikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikatnya mulia Nabi pada hari kiamat kelak. Dan dengan satu rahmat tadi, ibu sayang sama anaknya, hewan pun sayang kepadanya, dan kita mendapat rizki dari Allah dari bagian satu rahmat tadi. Bagaimana rahmat yang dibawa oleh Rasulullah pada hari kiamat kelak? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi سكرات الموت يوصي أمته بالصلاة الله الله في الصلاة لأنها عماد الدين فمن تركها فقد هدم عمود الدين فمن لا صلاة له لا دين له الصلاة عماد الدين وذروة سنامه فلهذا كان يوصي بالصلاة لأنه يعلم أنه سيأتي زمان في آخر الزمان وهو هذا الزمان الذي نحن فيه سيأتون ناس يتهاونون في الصلاة فيخرجون من الدين وهم لا يعلمون فقد قال صلى الله عليه وآله وسلم من أخر الصلاة عن وقتها
فقد أتى بابا من أبواب الكبائر. Di akhir umurnya Nabi banyak berwasiat kepada umatnya. Di antara wasiat yang diucapkan oleh Nabi di akhir umurnya ketika beliau sakaratul maut, beliau berwasiat untuk umatnya untuk menjaga sholat yang Allah wajibkan sehari 5 waktu bagi kita. Ini isyarat begitu pentingnya ini sholat sampai di akhir umurnya Nabi berwasiat untuk kita semua jaga itu sholat, perhatikan itu sholat. Berarti itu syarat banyak nanti orang yang menggampangkan masalah sholat, kadang-kadang sampai meninggalkan sholat. Kita ketahui Nabi mengajarkan kepada kita sholat itu tiangnya agama, maka orang yang meninggalkan sholat maka dia telah menghilangkan atau menghancurkan tiang-tiang agamanya. Dan Nabi juga mengatakan orang yang enggak ngerjakan sholat tidak ada agamanya, keluar daripada Islam. Kita saksikan masa sekarang banyak orang kadang-kadang menggampangkan itu sholat. Kadang-kadang dia sholat tapi keluar daripada waktunya, dikerjakan setelah keluar waktunya dengan berbagai macam alasan. Nabi mengatakan barang siapa yang mengakhirkan sholat sampai keluar daripada waktunya, maka telah masuk ke dalam pintu-pintu dosa besar dari Allah Subhanahu wa taala. وقد قال صلى الله عليه وسلم من حافظ على الصلوات في أوقاتها كان له نور برهان يوم القيامة ومن لم يحافظ عليها فلا نور له ولا برهان له يوم القيامة. لهذا أعلمنا صلى الله عليه وسلم إنه سبب للأرزاق الحسية والمعنوية أن تقوم بالصلاة وتؤمر أهل بيتك بالصلاة وتنزل الرحمة والبركة والسكينة على ذلك البيت. فقد قال صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة مر أهلك بالصلاة يرزقك الله من حيث لا تحتسب. Barang siapa yang menjaga, mengerjakan sholat pada waktunya, tidak sampai keluar daripada waktunya, maka sholat itu akan menjadi cahaya baginya. Cahaya yang akan nampak pada hari kiamat kelak, melindungi dirinya, menyelamatkan dirinya, dan memasukkannya dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagi mereka yang suka mengerjakan sholat sampai keluar daripada waktunya, ataupun meninggalkan itu salat, maka tidak ada cahaya baginya pada hari kiamat kelak, sebagaimana yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cahaya itu manfaatnya bukan hanya hari kiamat, di atas dunia pun sebelum meninggal cahaya salat tersebut akan menyinari setiap orang yang hidup di atas dunia, sehingga dengannya Allah Subhanahu wa taala akan lancarkan rezekinya, baik rezeki duniawi dan rezeki ukhrawi, sebagaimana ucapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa arda, wahai Abu Hurairah, jagalah salat dan perintahkanlah keluargamu untuk menjaga salat, dalam artian mengerjakan pada waktunya. Kalau itu engkau kerjakan, maka Allah akan memberikan rezeki bagimu dengan rezeki yang tak terduga-duga. فبيت فيه تارك الصلاة لا تنزل عليه الرحمة ولا بركة فيه. وقد ظهر ناس في هذا الزمان يقولون أنهم يحبون النبي محمد سيد ولد عدنان، فيبيتون ليلهم في بر صلوات ثم يصلون الفجر مؤخرات مع الضحى وبقية الصلوات. فهذا من العقوقات لسيد البريات، بوكان بر صلوات، ويقولون حي في قلوبنا وهم لا يهتمون بشرع سيد البريات، فقد مات في قلوبهم وهم يتلفظون بأنه حي في قلوبهم، وإنما الحياة النبي في قلوبنا بإظهار شريعته والاعتناء بشريعته وإحياء سنته. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، فذاك هو أدل دليل على محبة الله ومحبة رسوله ومصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. Sebuah rumah yang di dalamnya ada orang yang meninggalkan sholat, tidak mengerjakan sholat, atau sampai mengerjakan sholat keluar daripada waktunya, maka rumah tersebut akan mendapatkan murkanya Allah Subhanahu wa taala, dan murka Allah itu akan mengenah kepada setiap penghuninya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk menjaga sholat, sehingga kita ikuti Rasulullah SAW. Kita ngaku cinta kepada Nabi Muhammad. Kita sering hadir maulid, bacaan maulid, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bagi orang
yang aku cinta kepada Nabi Muhammad, sering bersolat kepada Nabi Muhammad, tapi di dalam hal yang lain dia meninggalkan sholat atau mengerjakan sholat sampai keluar daripada waktunya, itu orang-orang yang seakan-akan mengobrak-abrik syariat Nabi Muhammad. Orang itu bisa dikatakan durhaka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad, kita hidupkan ajaran Nabi Muhammad. Karena Anda perhatikan bagaimana ucapan Allah Subhanahu wa taala yang diperintahkan Nabi menyampaikan kepada kita. Katakan wahai Muhammad, jika kalian betul-betul cinta kepada Allah, ikuti aku, kata Nabi Muhammad. Apa yang kita ikuti dari Nabi Muhammad? Syariatnya Nabi Muhammad, termasuk menjaga salat pada waktunya. النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو في سكرات الموت يناجي مولاه يا رب من لأمتي بعدي يا رب من لأمتي بعدي ويبكي لأجل أمتي حتى جاءه الملك الأمين جبريل من الملك الجليل يقول السلام يقرئك السلام ويقول لك إنا لن نخزيك في أمتك ولو شئت لجعلت أمرهم إليك فماذا قال الحبيب المحبوب للإله المحمود فقال له أنت أرحم بهم مني لأن أرحم الراحمين خبأ رحمته 99 إلى يوم القيامة ليرحم العباد ببركة سيد العباد محمد محبوب البر الجواد صلى الله عليه وآله وسلم. Di akhir umurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika akan wafat, yang beliau ingat bukan keluarganya, yang beliau ingat bukan kerabatnya, tapi beliau bertanya kepada Allah melalui malaikat Jibril alaihissalam, bagaimana umatku? Apa yang bisa menyelamatkan umatku? Siapa yang kelak membela umatku, wahai Jibril? Siapa yang bisa membimbing mereka, ya Jibril? Itu pertanyaan diulang-ulang oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai malaikat Jibril dipanggil ke hadapan Allah dan membawa jawaban untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril berkata, sesungguhnya Allah sumber keselamatan mengucap salam kepada engkau, wahai Muhammad. Dan Allah berkata, Allah tidak akan menyia-nyiakan umatmu. Allah akan memperhatikan keadaan umatmu. Dan kalaupun engkau mau, segala urusan, kepentingan dan kebutuhan umatmu diserahkan kepada Muhammad. Terserah mau kau apakan, mau kau doakan bagaimana, terserah. Tapi Nabi Muhammad SAW mengatakan, ya Rabb, engkau lebih rahmat dari diriku terhadap umatku. Karena engkau adalah arhamur rahimin. Dan engkau menyembunyikan 99 rahmat yang kelak akan engkau berikan kepada umat di alam akhirat. Oleh karena itu ya Rabb, rahmatilah umatku, kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, ya Rabb, a'taha Allah subhanahu wa ta'ala da'watun mustajabah. قال صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوة مستجابة ودعوتي خبأتها لأمتي شفاعة يوم القيامة من رحمته بأمته صلى الله عليه وآله وسلم فإنه أرشدنا للهدى وعلمنا الخير وحذرنا من الشر فقال صلى الله عليه وسلم ما من شيء يقربكم من الجنة إلا ودللتكم عليه وما من شيء يقربكم من النار إلا وحذرتكم منه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghabarkan kepada kita bahwa setiap nabi itu Allah berikan bekal dengan kemampuan untuk memiliki doa yang mustajab. Setiap nabi memiliki satu doa mustajab. Dan mereka berdoa sesuai dengan apa yang mereka butuhkan, baik untuk dirinya ataupun umatnya. Tapi Rasulullah mengatakan doa mustajab yang menjadi hakku, kata Nabi Muhammad SAW, tidak aku panjatkan selama di dunia. Karena nanti kalau aku mintakan kepada Allah dan aku mintakan untuk umatku,
agar aku diizinkan untuk memberi syafaat kepada mereka, kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hakikatnya Rasulullah itu adalah sang pemberi petunjuk kepada kita untuk kehamilan kepada Allah Subhanahu wa taala, penerang jalan kita untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, mengajarkan kepada kita bagaimana jalan yang diridhai oleh Allah dan menghindarkan kita dari jalan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadisnya Nabi mengatakan, aku telah menunjukkan kepada kalian jalan untuk meraih surganya Allah, mencapai ridhonya Allah Subhanahu wa taala, dan aku tunjukkan itu jalannya. Maka ikutilah itu jalan. Dan aku telah memberi peringatan kepada kalian setiap jalan yang dengannya Allah akan murka kepada kalian, dan hindarilah jalan tersebut. وقد قال الله سبحانه وتعالى لابن آدم يخاطب ابن آدم خلقتك للعبادة فلا تلعب وضمنت لك رزقك فلا تتعب خلقت السماوات والأرض وما فيهن أيعجزني رغيف عيش أسوقه إليك الله خلقك وضمن رزقك فلا تخافن من أحد ما دام سلطاني باقيا لا تخاف من أحد الله سبحانه وتعالى ضمن الرزق لكن ما بعد الموت لا يعلم به. إذن ما هو ليس مظنون يجب على العبد أن يسعى إليه، وما هو الذي ليس بمعلوم ما بعد الموت ما ندري كيف يكون الحال، فعليك أن تهيئ لذلك الأمر. من أراد له سرير في قبره، من أراد له مكيف أو مروحة في قبره، من أراد له قطيفة رول رومي في قبره، من أراد له سليمود في قبره، يهيئ السليمود في حياته الدنيا، لأن الدنيا مزرعة للآخرة، فازرع فيها ما أردت أن تحصده يوم القيامة، فإنه لا يتبع الإنسان في قبره إلا عمله ما قدمه، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan dan membawa kepada kita seluruh ajarannya beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua telah diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita, dari semua ajaran-ajaran yang dengannya kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nabi kan tadi mengatakan bahwa semua kebaikan akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan maksiat yang kita lakukan akan Allah balas kita di akhirat kelak. Dikatakan Allah pernah berfirman kepada umat manusia, kepada anak-anak Adam. Allah mengatakan kepada mereka, aku ciptakan kalian itu untuk beribadah. Makanya jangan main-main. Ibadah kerjakan, jangan main-main dengan ibadah, dengan kewajiban kalian untuk beribadah kepadaku. Dan aku telah jamin rezeki kalian selama di atas dunia. Jangan sudah terlalu capek mikirin rezeki. Kenapa? Sudah dijamin sama Allah. Mau kita capek, mau kita tidak, jaminan rezeki sudah ada dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi perlu kita perhatikan, jaminan rezeki ini hanya ada di atas dunia. Adapun rezeki atau apa yang kita dapatkan setelah masuk alam akhirat, yaitu di kubur kita tidak tahu. Kita tidak ngerti bagaimana keadaan kita nanti di akhirat, bagaimana keadaan kita di alam kubur kita. Tapi yang pasti selama masih kita hidup di atas dunia, rezeki kita telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Keadaan kita kalau masuk alam akhirat kita nggak tahu. Oleh karena itu, pikiran kita, tenaga kita gunakan untuk memikirkan kebutuhan kita di alam akhirat. Kalau Anda ingin tidur enak di kubur Anda, siapkan ranjangnya. Kalau Anda ingin nggak kepanasan di akhirat, siapkan kipasnya, siapkan AC-nya. Kalau Anda ingin tidurnya juga nyaman, istirahatnya juga nyaman, siapkan selimutnya, siapkan karpetnya. Gambarannya seperti itu. Maksudnya, kalau kita ingin dapatkan ketenangan dan nikmat selama di alam akhirat kita, termasuk di kubur kita, persiapan di atas dunia. Dan semua apa yang kita lakukan di atas dunia, kelak
kita dapatkan balasannya di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Semua kebaikan yang kita kerjakan di dunia akan dibalas oleh Allah di dalam akhirat kita. Dan semua keburukan, maksiat yang kita lakukan di atas dunia, kelak kita bertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa ba'da an yasjud al-habib Muhammad wa yunada irfa' ra'sak washfa' tushaffa' tugam الحساب وتتطاير الصحف كل السعيد يأخذ كتابه بيمينه والشقي يأخذ كتابه بشماله نسأل الله العافية والسلام فمن كان يعامل إخوانه المسلمين بالصفح والعفو وكان له قلب سليم على جميع المسلمين فإن الله يوم القيامة يعامله بالعفو والصفح فمن كان يستر إخوانه المسلمين ولا يتطلع على عوراتهم يستره الله يوم القيامة عندما يحاسبه على حدته لا يدخل أحد بينه وبينه له تسبل الأكناف فيخاطب عبده مستورا عن الأسماع والأعين عبدي يوم كذا ارتكبت ذنب كذا فيقرره بكل ذنوبه فيقر بها لأن الله أراد ستره لأنه ستر إخوانه ما فضح أحد وعاملهم بالمعاملة الحسنة فعامله الله بمثل ما يعامل إخوانه في الحياة الدنيا عبدي سترتها عليك في الدنيا واليوم أغفرها لك هذا الستر الذي يطلبه العبد دائما عند كل صلاة ويقول اللهم استرنا بسترك الجميل. Ketika Rasulullah SAW memohon kepada Allah pada hari kiamat kelak dalam sujud yang begitu panjang dan Allah mengatakan wahai Muhammad angkat kepalamu apa yang kau pinta akan aku berikan. Siapa yang kau mau beri syafaat, maka aku berikan syafaat. Akhirnya setelah itu diterima doa Nabi Muhammad SAW, dibukalah pengadilan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap makhluk menghadap Allah dengan amalnya, dengan perbuatannya yang selama itu dia lakukan selama di atas dunia. Menerima catatan amalnya. Orang-orang yang sembuh baik, orang-orang yang ahli jannah menerima catatan amal dengan tangan kanan. Bagi mereka yang amalnya buruk atau mereka yang tidak beruntung atau mereka yang banyak maksiat kepada Allah menerima catatan amalnya dengan tangan kirinya. Kemudian mereka berada di pengadilan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu setiap jari kita kalau selama di atas dunia tidak pernah mengganggu saudara kita, tidak pernah menyakiti mereka, tidak pernah mengganggu fisik mereka ataupun hati mereka, kita berbuat baik kepada mereka, nanti pada hari kiamat akan dibalas oleh Allah. Kita diadili dengan cara yang baik, kita diadili dengan cara yang lembut. Tapi kalau kita suka berbuat gangguan kepada masyarakat kita, kepada tetangga kita, kepada saudara-saudara kita, menyakiti mereka, mengganggu mereka dengan mulut kita, dengan mata kita, dengan tenaga kita, kelak Allah pun akan menampakkan murkanya kepada kita dan kemarahannya kepada kita di hadapan seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kalau kita selama di atas dunia suka menutupi kesalahan saudara kita, tidak suka membicarakannya, tidak suka membuka aib daripada saudara-saudara kita, kita tutupi setiap kesalahan mereka, maka Allah Subhanahu wa taala juga akan menutupi kesalahan kita. Seakan-akan nanti Allah akan bertanya dengan kita dengan lembut, seakan-akan seperti bisik-bisik biar nggak ada yang tahu yang lain. Engkau berbuat begini ya, engkau berbuat sini ya. Jangan khawatir, dosamu telah aku ampuni, kata Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagi mereka yang suka mengumbar aib saudaranya, suka mencari kesalahan saudaranya, nanti kesalahannya akan ditampakkan oleh Allah pada hari kiamat di hadapan seluruh makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Makanya tidak salah kita senantiasa diminta untuk berdoa oleh Nabi Muhammad SAW, ya Allah, tutupilah cacatku, aibku dengan penutup dari Engkau yang Maha Mulia. وإذا كان يعامل إخوانه بالقسوة بالشدة ويؤذي إخوانه المسلمين فإنه يعامل يوم القيامة بما يعاملهم به في الدنيا. كان يتتبع عوراتهم، كلما تطلع على عيب أو نقص في أحد نشره في الاستاتوس أو فيسبوك أو انستغرام
تتبع عوراتهم كلما بلغته إشاعة حد نشرها. وقد جعلت هذه الوظائف جامعات للأسف في هذا الزمان، وسموها صحافات ينشرون بالإشاعات كل ما يقال حتى يؤذون الناس، بل يفرقون بين الجماعات وبين الزوج وزوجه بسبب الإشاعات الذي يتتبعون فيها العورات. هذا إذا كان يوم القيامة الذي يتتبع عورات الناس يفضحه الله، ترفع الأكناف فيتطلع الناس كلهم على حسابه، الأنبياء والرسل والملائكة وجميع الخلائق، ثم يقرره الله بذنوبه. يوم كذا فعلت كذا، يوم كذا فعلت كذا، في ساعة كذا فعلت، يقرره ويطلع الناس. يقال له اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ماذا بتقرأ؟ بتقرأ فضايحك. من فضح أخوانه في الدنيا فضحه الله يوم القيامة. من تتبع عورة أخيه، يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته فضحه ولو في قعر بيته. فكما تحب أن تستر فاستر إخوانك، وإذا ابتليت بشيء من المخالفات فاستتر بستر الله وتب وارجع إلى رب البريات ولا تتجاهر، فإنه صلى الله عليه وسلم قال كل أمتي معافى إلا المجاهرون، فمن تجاهر لا يوفق للتوبة بل يموت على سوء الخاتمة. ومن ندم ورجع إلى مولاه واستغفر أحبه الله، وقد قال صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له. فالله يرزقنا وإياكم توبة نصوحة يزكينا بها قلبا وروحا. Sedangkan bagi mereka yang selama hidup di atas dunia suka mengganggu saudaranya, mengganggu tetangganya, mengganggu kerabatnya, atau siapa juga daripada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, kelak dia pada hari kiamat akan diperlakukan oleh Allah sebagaimana perbuatannya di atas dunia. Dia akan dihadiri dengan terang-terangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau ada di antara manusia yang selama di atas dunia suka buka aibnya orang lain, menceritakan tentang keadaan orang lain. Kalau orang sudah berbuat salah, senang dirinya, sudah langsung kesalahan itu disebarkan baginya, disebarkan di statusnya kadang-kadang, disebarkan di medsosnya kadang-kadang, ditulis di Instagramnya, ditulis di Facebooknya, membuka aib daripada saudaranya. Kelak pada hari kiamat aib dia akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seakan-akan nanti dia akan diadili dengan diangkat di atas seluruh pandangan seluruh makhluk Allah. Yang hadir waktu itu para malaikat, para nabi-nabi, para rasul, dan seluruh manusia, seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di hadapan mereka, orang ini akan diadili oleh Allah dan semua menyaksikan. Wahai orang, engkau berbuat itu pada hari ini dengan perbuatan seperti ini, engkau melakukan dengan seperti ini, engkau melakukan seperti ini, sehingga nampak seluruh cacatnya di atas seluruh makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu karena perbuatannya selama di atas dunia suka membuka aibnya orang lain. Ya, oleh karena itu Nabi juga mengatakan, barang siapa yang suka menutupi aib saudaranya maka akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebalikannya juga, barang siapa yang suka mengumbar, membuka kesalahan, menceritakan kesalahan saudara-saudaranya dengan apapun juga, baik dengan mulutnya, atau dengan medsosnya, atau dengan HP-nya, maka akan dibuka kesalahannya nanti, ditunjukkan di seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat kelak. Itu yang dijanjikan oleh Allah melalui lisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga maksiat jangan dilakukan terang-terangan. Ya, maksiat itu salah, tetap harus kita hindari. Ya, jangan bangga dengan maksiat, jangan terang-terangan. Maksiat kalau kita lakukan sembunyi, walaupun itu keliru dan tidak boleh kita kerjakan, lebih mudah untuk diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika maksiat itu kita lakukan tanpa ada orang yang tahu. Tapi kalau maksiat itu kita terang-terangkan, malah bangga dengan itu perbuatan maksiat, bangga kita telah melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang model seperti itu sulit untuk bisa diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. من أعظم الأسباب المكفرات للسيئات، المكثرات للحسنات، المعليات للدرجات، الإكثار من الصلاة على النبي محمد سيد السادات صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فقد مات بعضهم وبعد موته رؤي ما فعل الله بك،
قال غفر لي رؤيا وهو يتنعم في الجنان. قال بما غفر الله لك؟ قال حضرت مجلس رجل يعظ الناس فذكر اسم سيد الناس محمد محبوب رب الناس صلى الله عليه وآله وسلم، فقمت في ذلك المجلس ورفعت صوتي بالصلاة على النبي محمد، فصلى الحاضرون بصلاتي فغفر الله لي وللشيخ ولمن حضر ببركة الصلاة على سيد البشر Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara hal yang dengannya Allah Subhanahu wa taala akan ampuni dosa kita. Allah akan hapus segala kesalahan kita dan Allah juga akan angkat derajat kita pada hari kiamat kelak adalah memperbanyak selawat pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena selawat itu adalah ibadah yang dengannya Allah akan hapus dosa kita. Allah akan ampuni dosa kita dan Allah Subhanahu wa taala akan derajat kelak pada hari kiamat kelak. Sehingga diceritakan ada seseorang, orang biasa, meninggal dia. Setelah meninggal, beberapa kerabatnya atau ulama yang di kampungnya itu bermimpi bertemu dengannya di alam mimpi. Bertanya, apa yang Allah berikan kepada engkau? Kata orang tadi yang sudah meninggal, Allah berikan nikmat kepada aku. Allah jauhkan aku dari azabnya. Bertanya dalam mimpinya tersebut, kenapa engkau dimuliakan oleh Allah dengan nikmatnya? Kenapa Allah jauhkan engkau dari azabnya? Kata dia, karena aku pernah dalam satu kesempatan hadir di majlis salawat, majlis ilmu. Kebetulan guru yang nyampaikan nasihat waktu itu menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mendengar nama Nabi Muhammad disebut, aku bangkit, aku berdiri, langsung aku sambut dengan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Ketika itu semua yang hadir ikut bersalawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena salawatku Allah ampuni dosaku. Karena salawat yang aku ajak ketika itu Allah ampuni semua dosa yang hadir waktu itu, termasuk gurunya diampuni oleh Allah karena berkat salawat tadi yang dilampaikan. فكثير اليوم يحضرون مجالس الصلوات ويسمعون بالنبي محمد اسم النبي ولا يصلون على النبي محمد. في ذلك وعيد شديد، فاحرص أن تصلي على النبي محمد كلما سمعت باسمه أو عند قراءة شمائله، فاحرص دائما أن تصلي بل أن ترفع صوتك بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فإن فيها الدواء من كل داء والشفاء من كل مرض والأمان من كل بلاء. Banyak orang hadir majelis-majelis salawat pada Rasulullah SAW. Di dalam majelis itu tentunya banyak disebut nama Nabi Muhammad. Jalan-jalan salat kepada Nabi Muhammad, tapi mulutnya, dirinya enggan untuk bersalat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah seseorang yang celaka dan banyak hadis menjelaskan bagaimana keadaan orang tersebut, celakanya orang tersebut yang kelak akan dia dapatkan pada hari kiamat kelak. Oleh karena itu, ketika disebut nama Nabi Muhammad, angkat suara kita untuk bersalat kepada Nabi Muhammad. Tunjukkan rasa cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena selawat kepada Rasulullah adalah obat dari segala penyakit, obat dari segala hal yang mengganggu tubuh dan rohani kita. Dan dengan selawat Allah akan derajat kita, Allah akan berikan keamanan bagi kita dari segala mara bahaya dan fitnah. فقد بشر النبي محمد صلى الله عليه وسلم المكثر من الصلاة عليه بغفران الذنوب وزوال الهم وقضاء الدين. فهو صلى الله عليه وسلم بشر المكثر من الصلاة عليه بهذه البشارات، وفيها كثير من الخيرات الدنيويات والأخرويات. فأكثروا من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم فإنها أعظم وسيلة في استجابة الدعوات. Nabi Muhammad SAW beliau telah memberi kabar gembira bagi mereka yang banyak berselawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan, orang yang banyak bersalat kepada diriku, dengannya Allah akan ampuni dosanya. Orang yang banyak bersalat kepada diriku, dengannya Allah akan luaskan rezekinya. Orang yang banyak bersalat diriku, dengannya Allah akan bayarkan hutang-hutangnya. Nah, aminnya keras ini, banyak yang punya hutang kayaknya. Lebih keras dari yang tadi. Ya, itu semua berkat selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah berkat selawat
doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah tanpa salawat dan Nabi Muhammad, doa kita akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. فالله يجعلنا وإياكم من المكثرين الصلاة على النبي محمد الرؤوف الرحيم ويجمعنا وإياكم في الدنيا وفي البرزخ وفي يوم القيامة. Semoga Allah Subhanahu wa taala takdirkan kita semua untuk sanggup memperbanyak salawat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Allah izinkan kita untuk mendapatkan syafaatnya pada hari kiamat kelak. فالفاكسين والأمان من فتن الزمان هو تعليق الأولاد بالنبي محمد وبسيرته وبشمائله وتعليقهم بسير الأولياء والصالحين الأحياء منهم والميتين. Vaksin atau pencegah dari mara bahaya yang paling kuat di akhir zaman ini adalah mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, ajarkan kepada diri kita, kepada anak-anak kita untuk dekat dengan Nabi Muhammad dengan cara memperbanyak salawat kepada beliau dan juga dengan cara mempelajari sejarah beliau, sejarah para ulama, pewaris-pewaris beliau, orang-orang baik yang menjalankan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita mengkaji sejarahnya akan menjadikan keamanan bagi kita. الله يبارك في هذا المجلس إن شاء الله. آمين. ويجعل فيه إن شاء الله فيه الخيرات والبركات ويحضره الخيرين والخيرات ويجعلهم مجلس بشائر الخيرات يوفقهم إن شاء الله لفعل الخيرات وترك المخالفات واتباع النبي محمد سيد السادات فهو من الآن ورايح مجلس بشائر الخيرات. Ya, semoga Allah Subhanahu wa taala berkah yang hadir majelis ini insyaallah. Semua mendapatkan keberkahan dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mendapatkan kabar-kabar gembira yang baik dari Allah Subhanahu wa taala yang beliau sebagai Basyairul Khairat. Beliau ingin menambahi nama majelis ini dengan nama Basyairul Khairat yang insyaallah menjadi kabar gembira kebaikan bagi yang hadir yang duduk di dalamnya insyaallah. Amin Allahumma amin. وتقرأ فيه إن شاء الله صلوات بشائر الخيرات على سيد السادات وتحصل في قضاء الحاجات. Setiap minggu sama rembugan, setiap hari sendiri. Ya, beliau menganjurkan kita untuk membaca ini. Beliau bawa satu kitab Basyairul Khairat, dipegang oleh beberapa orang di sini. Ya, beliau bawa ini kitab sholawat yang disusun oleh para ulama kita, yang dengannya insya Allah akan mudahkan rezeki Anda. Allah akan cukupkan segala urusan Anda, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan fadilah banyak sekali dari Allah Subhanahu wa taala. Lazimnya dan bagusnya setiap hari dibaca. Kalau sendiri mungkin bisa seminggu sekali kumpul baca bareng-bareng, tapi tiap hari jangan ditinggalkan ini salawat pada Nabi Muhammad yang ada di dalam kitab yang bernama Basyair. Dengan kita membaca ini insyaallah semua rezeki kita akan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua kebutuhan kita akan dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Antum fotokopi sama jamaat fotokopi yuwazza. Beliau memberikan ini amalan bagi kita, semoga kita sanggup mengamalkannya. Ya, nanti kitabnya mungkin bisa difotokopi, tipis kok. Ya, belinya atau fotokopinya nggak sampai kena mahal ya. Tapi fadilah di dalamnya besar insyaallah. Allahumma ya man faqah. Ajazna. Ya, beliau memberi ijazah barusan kepada kita untuk mengamalkan itu kitab salawat. Kita katakan qabilna ijazah. Nyambung udah. اللهم يا من فقه الخير وعنهم عليه وفقنا الخير وعنا عليه اللهم انا نبأت نعمتك ولا تجعلنا حصاد نعمتك اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا والآخرة ووفقنا لما يرضيك عنا وجنبنا كل ما سر واجعل اخر كلامنا عن القضاء يعني بعد طول العمر فيه خير ولطف وعافيه قول لا اله الا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وآله وسلم حق عليها نحيا وعليها آمين. إن شاء الله آمين. اللهم حين عليها يا حي آمين. وأمتنا عليها يا مميت آمين. اللهم ثبت علمنا في قلوبنا آمين. واصلح بها عيوبنا واصلح بها قلوبنا واصلح بها أولادنا وبناتنا واصلح بها أحوالنا يا رب العالمين. اللهم استرنا واسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. يا حي يا قيوم بحق حبيبك الجميل محمد محبوب الإله الجليل اقضي حاجاتنا ولا تصبنا إلا بذنوب مغفورة وحاجات مقضية حاجات الدنيا بالميسر وحاجات الله المغفرة. أصلح القلوب واصلح النيات والمقاصد بلغنا لك بجميع المقاصد. صل أعمى بطاعتك وطاعة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. وعن مجالس الإسلام والإيمان واجعلها معمورة معنا وصورة. وبارك في هذا المجلس مجلس بشائر الخيرات. اجعله معمور بالعلوم النافعات وبحضور الخيرين والخيرات من أهل القلوب الصافيات يا النبي محمد سيد السادات. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. أعوذ بالله.